Kardom aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan sitame kardom pipajir paniklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Tongserkot pen tomon charting kevang pen ajok penang an ahem arit kanohok. Jangmipo chiklo niphai 13, lakhai 24 Deopani constituency keparlo Rongagora Katimung arong along anerlo chitim porphai 11 ra chitim apor malom menmen tomon charting lapen arve thepi kevang ham pen ajok Katimung arong along penang an ahem arit kanohok thedung thekponlo. Anparta NH 39 atovarpi sitame penang an thengpi thengphang kachinglok pen ajok gari motor kachelengji aphan akesung thekponlo. Lahai alam arjulongsi Tongserkot pen Sub Beat Forest asaikhi atum vang pen NH 39 atovarpi kepangthai akam klempon. Lapen thu Katimung arong along arat atum kesung kepho alam local MAC Sarbon Kumar Telenga lapen Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Assam Legislative Assembly lapen Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan hem rit kachekimji aphan nangravek tha pusi sodak pen chiningripon. Tangte non alanglitum pen kaningjepon lapen kachiningripon alam pini arjuponsi. News report, North East Today News. Nelihin pen aphrangsi pherangke aphan ta nelihin pen chorolo. Lasi pini nelitum kat dak Katimung arong Tongserkot pen tomon kethe kevang ajok nelitum arong Katimung arong hem rit anta nahok laplo, kove bikhi anta bikhi lo, ting anta pon laplo. Lasi nelitum dak Katimung arat aphrangsi nelitum dak local MAC Sarbon Kumar Telenga lapen anparta Dr. Momin lapen Karbi Anglong kacharipon CEM Tuliram Ronghang alangliphan sitame nelitum ahin pen akerap chohanglo. Lasi nangrapvek nangpo pusi nelitum chiningrilo. Labangso tomon thepi kevang apor ke ko-an ne? Lake baji 11 ra chitim. Tangte labangso nanglitum ahem pipi ahormu lo kenohokpon? Nelitum ahem abang ke kove lapen te tharve, jangphong, phenu, lahai anta nahok laplo, avepinlo. Okor nelitum hem polilo, lake adon tin atum ta lasonlo. Ekdom hem anta avepinlo, ting anta pon laplo. Lasi nelitum ningve ajo kesang adim anta ave, lasi pini an pen ningve pen apara ke nanglitum nangrap nangpo, non ajo kesangkok adim anta ave. Lasi nelihin pen kethe keding atum aphan chiningrilo, nangrapvek nangpo pusi. Tongserkot tomon kethe kevang aphuthak ke lahenlo, neli hem anta avepinlo, hem ta do athai avelo, ekdom ting anta chebeng laplo, than laplo, ekdom non ta oi chunpinlo. Lasi lahenlo birta, lasi prapjin pen government asor ne rap thekji ma pusi chiningrilo. Aphrangsi local MDC Sarbon Telenga, lasi nangrapvek tha lapen ako aruse MP kene Tuliram Ronghang, lasi nangchiningrilo, ningve anta do athai avepin, lasi nanglitum aphan nahok pen sitame nangbor-ipi tha, party ta ningve isivetlo, lasi ekdom ting anta chebeng laplo, than laplo, puna ningve anta do athai ave, ekdom arve ar-e le. Tangte nangli hem kenahok kopipi ahormu lo kenahokpon ke? Neli hem kenahok abang ke, kene TV ta anta langcham laplo, anke lapen mobile ta langcham laplo, lasi lahai kalukson ta dolo sa. Lasi hem ahormu ta kasu harlung kechotun chodang, pe ri anta avepinlo, ekdom ingsek laplo, ekdom lasi nanglitum aphan chiningrilo, komat la anta avepinlo. Nangli men lapen nangli rong chethai po ma? Neli men ke, neli rong ke lapenlo Katimung arong. Lasi ko neli men ke Rasing Singnar, lasi la-ansi birta nanglitum aphan pachinilo, lasi prapjin pen neli nanglitum aphan nangchiningri-iklo. Diplusol UCF atum pen Palm Sunday katalon dun. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dipluso mondoli kethom chingrum pen adap porphai 8 pen chengponsi Dadhora Lutikrong thom along pen armu chejengponsi Rongkangtui AG Church ahem along an damsi David asopo Hosanna Hosanna pu hang taramponsi Palm Sunday mesen pen talondun. Lapen armu chejeng along kejapon abang lake Dipluso Baptist Church a-deacon Stephen Terang pensi japon. Lapen armu kachejeng pajutdet pen Arnam aphan karcho ajaimek ta enponlo. Bangso amei kacharipon Dipluso UCF ameiphu Wilson Kro pensi mei chariponlo. Lapen bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun lake man kedo Reverend Simon Engleng lapen amondoli tin a-pastor atum chetongdunsi mei along ardi chipidun rinti. Lapen bangso amei along Arnam alam thanbang lake Reverend Simon Engleng pensi chumisen pen Arnam alam thanpon. Lapen kopi apotsi Palm Sunday talon nangkok ma pu pherangke atum karcho ahut Dipluso UCF secretary mate kongchunbang pen kapachinipon ke Jisu Khristo bangso pirthe kedo-un ahut Jisu thiji dokdok ahut kepajutsi Jisu Jerusalem arongsopi along anong kethe pen kelutdam ahut Jisu Khristo aphan kangthum karne ajaimek kedengpon asonthotsi pini nelitum ta lasi kachekimo ajaimek enponlo pusi than pachinidun. Lapen nelitum chot lapu kali, bangso pirthe along Jisu Khristo Arnam aphan kachiki atum anke pinike talon hurlo puta than pachiniponthu. Tangte alanglitum pen kaningchepon alamthe le angton pen arjupon sinang. Dolamara pen Avinash Tokbi report, North East Today News. Dadhora Lutikrong thom pen dak Dipluso UCF pen ka-organize pon Palm Sunday ajaimek lake aningkanvang ason thakthak ako ahut Jisu Khristo labangso pirthe kedo-un ahut alangli kapadusi aning arong arni alangli Jerusalem pen kadho aso jon vangsi alangli amoi thanar donlo. Lapen Jerusalem along kedo arat atum aning arongpik pen abangphutin ta methang methang ape ari chipinde tovar limsi aning arong chipi lapen Arnam anong pithe-ilo. Pini Palm Sunday lake pini Palm puke sutile arvo aphan pini ilitum bangso aporop talondun ke pini Jisu Khristo aphan anong kapathe arni. Lasi pini pirthe adang Khristo aphan kekroi arat an labangso Jisu Khristo anong kapathe asai pini dengponlo. Lake Palm Sunday. Palm puke sutile lo, Sunday puke Bhomkuru. Lasi Bhomkuru mane sutile Bhomkuru pusi irponlo. Lasi pini dak Dipluso havar mondoli kethom arat atum Rongkangtui AG Church, Dipluso Baptist Church lapen Ronghimi Believers Church atum ning isipet pen chingrumsi pini labangso ajaimek pachunpon long apot pini Arnam aphanta kero pilo lapen aparta kadokave pini ladak Dipluso kekroi asong atum do-an aphanta pini bangphutin aphanta akero pilo labangso ajaimek along nangchetongdunpet apot abangphutin along Arnam ahin me pidonang. Labangso ajaimek nangtalonpon ke nelitum 2016 penlo UCF labangso havar along UCF nangkecheng cheng ke 2016 aningkan. Pini anta lapusonsi aningkanvang ta nelitum labangso ajaimek talonpon. Lasi pini lethot ta labangso ajaimek ketalonpon long apotsi Arnam aphanta chorolo lapen pini dak Dipluso UCF kejapon kethe keding president secretary atum lapen kadokave amondoli tin kedo pastor atum anta ning isipet pen labangso ajaimek kedengponji aphan kachingvai kachedon sar apot ta neli akero pi parpiklo. Langchotlo. Nangli men chethan ik tha? Neli men ke Evangelist D Phangcho. Dorsing Phangcho. Ladak kopine ke lapuson organize pon asong lapuson ya do? Organize pon asong abang ke lalo Dipluso UCF, United Christian Forum. Dak Dipluso. Nokbari Longri Amei atum pen executive meet kepadopon. Lasonsi niphai 12 arni Hamren constituency keparlo Harlong Chobat Pachu Aklam along pining 2025 aningkan kechengsi executive meet kepadopon amei kangnipon. Bangso amei along mei kachepahemphu pon lake akehai Chandra Sing Terang, Bophong asar pensi mei chari ponlo. Lapen laso amei along kachetongdun lake Nokbari Longri Amei along ameiphu akehai Longsing Tokbi Kong Habe, lapen ke dunmeiphu akehai Rajen Kathar Longri asar, lapen ke Bisnuram Terang Rong asar, Lokeswar Kathar Rapchunbang, Sing Tisso Dihim Rimbang, Samson Ingti Rong asar, lasonsi kadokave member atum do-an seme chetongdunsi mei mesen pen mei pachun ponlo. Lapen ke labangso amei along kachingvai pon lake non kevangji arni kosonsi Rekpi Rongker lapen ke Rek Apirthat kosonsi karkli pon thekji ma, lahai hui aputhaksi chingki chethan pon. Lapen ke hini abang ke non nangkeleji tarik 19 arni Aron Barim Chingrum Amei along Nokbari alongri pen arongtin penta kachetongdun etji aphansi chingki chethan pon. Lapen ke labangso Aron Barim Amei ingdeng hini kebi pon thek apot akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame alanglitum Nokbari alongri pen kurvangthu pajir ponlo pusi alanglitum ahin pen nangthandun. News report, North East Today News. Lasi nelitum ahokpet pini dak kachetong abang ke Nokbari alongri arlo keklem kedam bidi sere kachepi laso amei kechengsi abang ke, athe nelitum ladak ningkan asek pen aningkanvang ason Rekpi Rongker lapen Rek Apirthat kosonsi itum longri arlo apor ateng pen karkli pon thekji ma, keklem pon thekji ma, kedam pon thekji ma pu laso chingvai chingsai laso amei pensi nelitum aphan si chepha ponlo. Lapen sitame nelitum ladak pachikup pon thuloksi non la tarik 19 Karbi Honghari Aron Barim, Karbi Honghari Aron Barim along nelitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame Karbi Honghari atum, chokri chophiyo atum kosonsi ko-an armung dolang ma pu laso armung chepaklang lapen horbong arnam kipu laso amei sitame nelitum ladak pini chethan chimum ponlo. Lapen nelitum ladak ahokpet abang ke alongri abang ke Nokbari alongri sitame homosti wise le langdam pulo tangte nelitum ta homosti phli do. Kechengsi abang ke Bithung lo, Bithung pen abang Hamren, Hamren pen Kopili, Kopili pen Amreng. Acherso Amreng sitame dochetlo, lasi ladak nelitum sarjali chelangdamlo, lasi ladak labangso pini nelitum la Nokbari alongri alam chethan-et pen pusitame ladak tarik 19 kosonsi itum ongdung pen Karbi Honghari atum methang methang anim, Karbi atum anim ha pru pen phusar phisar pen nangkeklembom anim kachekroi laso atum sitame phusar phisar phudun pen nelitum si nelitum dak pen cheparai ponlo. Athe patumi het sitame nelitum Arboretum si chingvailo, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM dolo, lapen MP dolo, MLA atum dolo, EM atum dolo, kadokave chingvailo, ajisi ladak abang ke political chipuri pulo, lasi ladak abang ke kadokave sitame labangso Honghari pu along abang ke political alam ke pali nangne pusi patumi CEM sitame ningje, lasi nelitum pini labangso Nokbari alongri pen sitame paklar pon ingtung, ladak abang ke political pu kadokave ta matha ikri, nelitum labangso Honghari along abang ke kadokave dak ke APHLC ta dopo, Congress ta dopo, BJP ta dopo, ASDC ta dopo sitame ilitum adhorom, itum aphan kachinghon nangji, itum akhei aphan kachinghon nangji pulo tangte Karbi ante Karbi si Honghari atum an choji, lasi dak ke mane Christian atum an kasorsa pon, bang Christian sitame bang apor arni pen bang Christmas apor bang alangtum ta chetalon bom, itum kam khedunde Karbi Anglong arlo, lasi mane Boro atum ta bang chetalon bom, itum kam khedunde, sitame Karbi Honghari atum sitame nelitum ladak 2005 aningkan pen Karbi Honghari amahang pathekdet pen non an abang ke nelitum ladak ingdeng 25 angdeng si nanglelo, lasi laso along sitame non abang ke ilitum Karbi Honghari kadokave nihang niyang pachethang nang pusi ke pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen sitame bang aning kehang kamatha keklem put hai nelitum Karbi Honghari mate Nokbari alongri pen kechoro alangli pini ingdeng hini labangso kebi pon thek apot ning aklong pensi Nokbari alongri pen kechoro dunlo lapen ahok. Pini birta kelang si ington pon-ik koklo, dome thakme, kardom.